Yawqha navluf nuiza uqluf daef nga tsawrmyanr ghoe laer kur ma. Iqnan ngaq taq-eu nar teu Australia mirkhanq-anr bae ngaq taq-eu nar teu 2024-anr bae ghae ardanq bae nae aqjeq dzanr nga aernar, yawfmaf ngaq taq-eu nar teu aqdui ha teu lafyur naqgaq nyaef-eu garkawv nae tafler nae yawfmaf ngaq taq-eu nar-aq, ဥပဒေ yurdov nga. ဥပဒေ yurdov aqjeq nga nar, aqyawfmaf teu Australia mirkhanq-anr ngaq taq-eu nar teu yaqdeuq arkhof 10 khof khof nae lafov khawf deuq ngaq taq-eu nar teu social media laer aer-eu teu maqbi zmq ni pi tae-eu laer aqyawfmaf ngaq taq-eu nar ဥပဒေ janrdov nga. Aqjanr mirnae ဥပဒေ teu janrdov nga aernar teu aqdui yaqdeuq huiqdav manrdav lar ngae tiqjawr ngaq taq-eu nar jeq nga aernar, aqyawfmaf ngaq taq-eu nar yawrgaq pyeuflar nga laer aer nga. Yawrgaq pyeuflar jeq nga aernar teu aqdui ha ngaq taq-eu nar-aq, ဖုန်း lawqmur haw nar-aq, haw maqdzaq ni ghawq byaerdzae. Nar tiqpov nar ngaq taq-eu nar aqyawfmaf teu ဖုန်း lawqmur teu ardzaeq hawdzeur mirnae aqjeq ghae lar nga aernar, maqyuf khav daef lawqmur pyeuflar nga. Uqcif paw ghawqmyanr tsawrmyanr laer maqyuf khav daef lawqmur pyeuflar. Khoermirnae arbof lawqmur dzaw gar bae-eu deuqlar laer-eu nar-aq, maeqnui lawqmur aqjeq lawqmur cawv-ir nga nae lawr, aqyawfmaf teulof aermawf nga nae. Khoermirnae aqyawfmaf-euq mirkhanq ngaq taq-eu nar arkhof 10 khof khof nae lafov paw deuq ngaq taq-eu nar, lafyur naqgaq-anr bae aqdui zmq-eu social media aer-eu teu maqbi zmq laer aqyawfmaf ngaq taq-eu nar-aq, teulof pyaev caev taq nga. Aqyawfmaf maqbi zmq laer aer-eu lafkhoer ngaq taq-eu nar aqjeq jeq-anr nga aernar teu Facebook laer nar-aq, Instagram nar, TikTok nar teu X laer nga lawr, khoerngae Twitter laer aer-eu teu laer nar-aq, Snapchat laer nar-aq, teu Telegram lawqmur nga nae, teudeuq ngaq taq-eu nar aqyawfmaf maqbi zmq laer aertaq nga. Nar aqyawfmaf ngaq taq-eu nar teu zmq nar ngaq taq-eu nar-aq, zmq nae yamawr-euq nar nyaef-eu laf laer nar tor maqngeur nga. Aqyawfmaf ngaq taq-eu nar aqjeq nga aernar, teu 10 khof khof nae lafov paw-eu deuq bae-euq teu account teu irpanq nar-aq, aqyawfmaf ngaq taq-eu nar-aq, aqma aqda-anr jir-euq maqnyaef aqyir miqyur nga nae lawr. Teu yaqdeuq jir aqyir miqyur nga yamawr-euq nar. Aerkhawf ni aqjeq nga aernar teu, teu zmq-eu yamawr-euq nar-aq, company teu yawjeq majeq Facebook company nar, Facebook ngaq taq-eu nar-aq, company teugar deuq bae aqyawfmaf ngaq taq-eu nar-aq, daqngoeq dae nga, daqdae naeq nga lawr paersav. Armyavni nga aernar, aqyawf ngaq taq-eu nar teu American dollar ngaq taq-eu nar-aq, 30, hawjeq nga nae lawr, 32 saev. Aqyawfmaf teu Australia dollar ngaq taq-eu nar-aq, 50 saev, daqngoeq dae laer tov aertaq nga. Khoermirnae aqyawfmaf ngaq taq-eu nar teu nirpiqnyaq company deuq nga lawr, teu yawjeq majeq Facebook company paqsiq khawf ni muiq, teu Telegram paqsiq khawf muiq nar-aq, Instagram lawqmur har ngeur deuq khawf muiq, heu ya zmq-eu mawr-eu nar teudeuq bae aqyir yur nga nae. Nar-aq, teu aqyawfmaf-euq ဥပဒေ teu ngaq taq-eu nar-aq, teu duidui ni-euq lafyur naqgaq maqya yur-a laer aer maqngeur nga. Lafyur naqgaq yur nae-euq teu aqyawfmaf teu social media teu maqbi zmq laer aer-eu taf aer-eu maqngeur nar-aq, lafyur naqgaq maqya yur aertaq nga. Aerkhawf ni aqyawfmaf ngaq taq-eu nar-aq, aqyawfmaf-euq anr bae-euq daefjeq daefkawv teu maqbi gar ir ni-euq, maqpiq taeq jir jeq jir jav nga. Yawjeq majeq Messenger lawqmur, Facebook Messenger lawqmur tov ghae teu ngaq taq-eu nar-aq, aqyawfmaf-anr bae bi zmq nga. Nar-aq, game nae tafler nae game nuir gha lawqmur teugar jir-eu game teu jir-euq yawqjeq-awr game maqngeur nga. Dir-aq teu ngaq saq beu lawqmur teu slot game lawqmur tov ghae maqngeur-eu nga. Aqyawfmaf-anr bi zmq taq ngaq taq nar jeq nga nar, yasiq nuiganr nae tafler nae-euq jawr geuf-eu jeq bae education laer nga lawr, teugar nae tafler nae taq-eu nar aqyawfmaf bi zmq nga. Nar YouTube nga taq-eu nar yawqnan aqdir-aq YouTube nae yasiq nuiganr ya jawr geuf mir YouTube jir maqpiq taeq nga aqyawfmaf, YouTube jir bi zmq nga. Khoermirnae nymr aqyawfmaf jawrgar heulof janr-eu teu-aq muiqdui dui nga. Muiqdui dui aqjeq nga taq-eu nar, ma-eu mirkhanq paw nga nae lawr, aqdui nymr hawr daef davlar-eu mirkhanq nga jeq myaqmyaq tiqpav jeq nga nar, yaqdeuq bae yaqdeuq ngoer khawf muiq, yaqdeuq nuima paer khawf muiq, aqdui nga taq nar ဖုန်း baf naeq-aer nae bi haw nga. ဖုန်း baf naeq-aer bi haw teu nga jeq aqjeq, yaqdeuq bae-euq aqdui ha nga taq nar-aq, teu nae-eu lavtaq-eu nga lawr. Teumirnae aqyawfmaf nga taq-eu nar-aq, teu nargawr lawqmur teu teulof nargawr laer ya aer nga nae lawr, aqnyaf har tiq nga taq-eu nar teu yaqdeuq aqyawf ya laejae aryamq aqyawf huiqdav manrdav lar aryamq-anr bae, aqyawf-euq nuinoeq nuidur teu aqyawf yamr yashar-eu jeq bae nga taq-eu nar heu lafyur naqgaq yur nae-euq heugar aryamq jir-eu baqdanae aqyawf nga taq-eu nar, aqjeq nga nar aqyawf-euq daefjeq daefkawv teu teq lar-eu nga. Aqjeq teq lar nga aernar, lafyur naqgaq yur nae jawr sawr nar aqdui miqmyaq tiqpav lafnyir maqir dov ni irkanr daer jawr nae zmq mirnae-euq cawqcawq yawghoer deuq maqjawr ni pyeuflar nga. Nar aqyawfmaf aer-eu lof teu daefjeq daefkawv teu jir maqkuv lar nya nga. Jarmirnae nar lafyur naqgaq lafkhoer taer haw-awr nae lafyur naqgaq lafkhoer har pyeuf-eu teu tsaq nga dawr nga laer ngeur beu laer-euq, yawqha-euq nuinoeq nuidur tov pyeuf-ir mirnae, lafyur naq teu teugar taer haw-awr nae-euq lafnyir paw-euq cawqcawq-eu nar-aq, marmar dir pyeufluf-eu garkawv nae tafler nae maqsiq nya-eu nar-aq, marmar dir yawqha ya laedzae-eu sanqbof yasiq nuiganr lawqmur jir-euq maqpar laedzae mawf-eu tawrlor pyeuf-ir nga. Khoermirnae, aqyawfmaf nga taq-aer nar teu 10 khof 10 khof khof nae lafov paw-eu deuq nga taq-aer nar-aq, aqyawfmaf nae-euq darcaev taq-euq gar bae-euq maqcaw tae-euq nga taq-aer nar-aq, aqyawfmaf-euq zaqdeuq aqyawfmaf-euq muiq zaqdeuq bae-euq aryer maqyur ni-euq aqyawf nae tafler nae-euq bi haw-eu teu company ngar lawr teu company deuq bae aryer yur ma laer aqyawfmaf tawrlor aertaq nga. Nar aryer yur nga laer aqyawfmaf nga taq-aer nar nyaef-aer nae tawq-awr dawv-anr nmr maqngeur nga nae, aqyawf jeq maqjeq Facebook company teu maqbi ymq-eu arkhof maqbyan lar-euq gar bae-euq maqbi ymq gar bae aqyawfmaf bi ymq taq-eu nar-aq, pyur yadov naeq nga lawr. Nar teu aqjox janr nae siqnya aernar nga taq-aer nar aqdui ha nga taq-aer nar-aq, Facebook account laer nga lawr, Facebook teu tiq pan sawq nar-aq, Facebook account teu nga taq-aer nar-aq, armyav khof byanlar-euq laer yadawv anr-eu nga. Nawr armyav khof byanlar le laer, nawr heumyav khof maqbyanlar gar maqbi ymq laer heulof yadawv anr mirnae, arkhof haw nae-euq maqpan naeq nya nga nae. Urbaqdeq heu nga taq-aer nar-aq, urbaqdeq heu nga taq-aer nar, aqma aqda deuq-eu armyanr nae jir maqgeuf nya nga. Teu jir yasiq nya nga. Aqyawf jeq maqjeq aqdui ha maqmeuq nga taq-aer nar-aq, 7 khof 8 khof taef haw ni Facebook haw nya nga nae, nar aqcawq meuq nga taq nar tawr meuq nga, aqma aqda deuq jir ghaq maqya bif nga. Tawrlor yasiq nya nga. Ghaq maqya bif-eu laer yasiq nya nga. Nar nymr nga taq-aer nar teu Australia leu janr ghaq-eu maeqnan paw nga taq nar nymr-aq aqjeq aqjeq mirkhanq caw tae lar nga aernar-aq, Denmark mirkhanq lawqmur nar, Indonesia mirkhanq lawqmur nar, Brazil nar, Malaysia nae nar-aq, New Zealand mirkhanq teudeuq nga taq-aer nar, nymr Australia nae urbaqdeq teu janr dov lof aqyawfmaf jir-euq aqyawfmaf mirkhanq-anr heulof janr-eu laer laeqhmq lar taq-eu nga. Khoermirnae, heugar nae tafler nar-aq teu lafyur naqgaq yur gar nae tafler nar, ardui mirkhanq-anr jir-euq heulof janr-eu tsaq nga laer-euq mawrlar-eu nga lawr. Khoermirnae teu arnymr aqduimaf aqkaq deuq yasiq nuiganr, ardui-euq aqkaq tsawrjeuq ngar jaeq yasiq nuiganr teu ardzaer teq mirnae-euq lafyur naqgaq teu yur nya-awr nae-euq, lafyur naqgaq teu ymq nya-euq nar-aq, nya duidui laer sawr nga lawr. Aqma dir nar heu lafyur naqgaq nae tafler-awr nae-euq aqdui ha-euq daefjeq daefkawv heugar ghawqmyani deuq lar-eu jav nga. Khoermirnae, teugar nga taq-aer nar aqdui yawmuiq paq-aer nyaefcuf nya-eu mawf nga. Nymr ghawqni yamawr nga lawr aqdui ha. Heulof nymr heulof-aer arbof sawr nymr piqtaeq taq-eu nar ngar jaeq, arbof sawr nymr, arbof jir maqya sawr mirnae-euq garma gardzer jawr nae-euq sawrlawr ger nawq mur nuir gha ler laf, aqjeq ger nuir gha ler laf laer-euq, heugar nymr ngamaf-euq mircoer paw ghawqni aqma da deuq aer gar maqnarhaq nga laer, heulof-aer-euq yasaq duidui nga lawr. Nar khoermirnae teu jir-euq yaqdeuq jir-euq heu yasar sawr-eu nga. Nymr heulof-aer ngaq ha-euq video lawqmur heulof yurdav gar lawqmur nga taq-aer nar-aq, aqjeq baqdanae aer-eu nga laer, aqjeq janr mirnae heulof bipyeuf mawf-eu nga laer tafler-eu nae jir-euq yaqdeuq jir yasar sawr-eu nga. Heulof maqsar sawr nya nar ardui-euq daefzir nga taq-aer nar nymr yaqguq guq ngae, nymr yaq ngae nga taq-aer nar-aq, aqma aqda aqlaf lafkhoer jawr ngae-aq, aqma aqda mrsar naeq mirnae, aqma aqda nae-euq laeqhmq lavsav taq-eu gar yadzaq mirnae yawsar nga laer aqma mar dir yawqha-euq aqlaf lafkhoer keuvle ngae, yawqha-euq daefjeq daefkawv yawqha yamr dzaq yakhawf dawr ngae nga taq-aer nar-aq, yawqha saqlar yanqlar garkawv ghawqmya jav nga. Aqsur aer-eu lof-euq mrmyawq tiq mr dzaq-aer nar aqdui aqcawq cawq yawghoer mawf nga nar garkawv siqnya-eu mawf nga nar-aq, mrdzaq khawf dawr-eu jir siqnya-eu mawf nga. Heulof siqnya gharduq nga taq nar aqdui ha lafnyir paw jir cancan-aer yapov nga, yaghoer-eu nga, cawqcawq yawghoer deuq jir yapov nga, mrmyawq aqjox yamr dzaq nga laer jir yasiq nya nga. Nar aqdui nga taq-aer nar teulof maqngeur ni-euq irkanr taev anr nae-euq irkanr taev jawr nae-euq heu lafyur naqgaq heu taev ymq nar garkawv tiqjeq maqsiq nya pyeuf-ir nga. Nar mar mar dir yawqha arkhof huiqlar ni yawqha mrdzaq khawf dawr ngae nga taq-aer nar, aqcawq lof-aer maqdaef nya, aqcawq lof maqkeuvle nya garkawv jir ghawqmya jav nga lawr. Khoermirnae aermawf nga taq-aer nar, lafyur naqgaq heugar nae tafler nar-aq yawqha khaq sartiv taq-eu mawf nga laer aqcawq mirkhanq jir heulof janrlar nga laer aqyuif aqnyir deuq bae bisiq bi gaq jeq pyeuf ma de. Yawqghaq navhaw naeqlaf-euq jaqmuiq jawrshar dov-aer nae arsaq saq ma.